Karbi Anglong News Channel along birta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, tangte pini abirta angton pen arjupon iktha. Kardom, media person ko, aphrangsi Karbi Anglong News Channel kelang rapet arat an kene sui sui kardom pipajirlo. Non neli kedo lake nahok kali dak Duarbagori angkang alongsi neli do, ladak neli pini nangtum aphan isi langmesen ahormu si nangtum aphan paklangponji lake. Ajat kali lake langsun si nangtum aphan paklangponji, Diphu alangsun. Lake Diphu alangsun lo, la Diphu alang lo, la non, Napuli dun ke lake Diphu alang lo, lapu athak si non nelitum dampo. Misal dak langmesen pusi nelitum, birta arjulong si nelitum Karbi Anglong News Channel pen tame dak kahumri dam aphansi kelang dam aphansi nelitum, non vangponlo, ladak nelitum rong ajo si dolang, nelitum dak pen ko-an kilometer damlang nelitum pini lasi rong asor pen aphan le arjuponlo, dak pen ko-an kilometer si doji ma lapen ko-an kelang me ma lasi alangtum le thi thi alam arjupon sinang. Lasi non abang ke ladak arong, arat atum do, lasi alanglitum aphan le thi thi alam arjuponang. To aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen tame nangtum aphan sui sui kardom pipajirlo. Lasi la langsun, Diphu alangsun langmepik pusi nelitum, birta arjuponlo, mate labangso langsun non ladak rong lo ho, rong pen ko-an kehelo damnang la? Kilometer 2 me kedamnang la. Ladak pen hedi? Oh. Acha, gari abang ke dak pen, bike kadokave gari dak pen, ko-an kehelo pon nang? Oh, gari abang, bike gari dak pen pon nu. Kilometer 1 an kepon. Dak pen abang ke mane ekeng si damnang pon? Oh, kilometer 1 abang ke ekeng damnang pon. Oh, nanglitum, apor apor pen nangtum langdambom ma? Oh, langdambom. Oh, langmesen lapuson ma? Langmesen. Tui bi. Non abang ke tovar kado abang ke, mesen avelang? Mesen avelang. Non abang ke methang rong aso atum pu chepanponbom. Oh. Langdambom ya lo. Kalang di? Ta heloving heloving ta nanglangbom. Nanglangbom di? Acha, acha. Ante nang non la, laso arong abang kopi arong abang? Pratap Singh arong. Pratap Singh arong. Lapu pen arong dolang ma dak? Dolang. Apu dolang. Apu dolang di. Acha. Arong dolang. Ante la non laso ke nangkelang atum dopik pulo. Ante la tovar kadokave keselam ya avarsai kopine arleng atum lapuson nangkelang ason dolo ma? Oh, aningkan si lo nanglanglo, nanglang ke. Kalang. Kami laso dak abang thoi ni nangsam thuri, nanglang, nanglang. Langsun na damlo. Hadak kami langsun na kangthai damsi. Hemta Karbi kimi ta lahai dak kim nanglo, kesang adim ta bonai dam pilo. Ma nanglanglo lapen ma ke non thi dam nanglang thoi dam, nanglang thoi dam. Acha, acha, la Karbi Anglong arat aphan, nanglimen chethan. Nelimen ke Ranjit Terang. Si arjuponlonglo, lasi nelitum tame langmesen pu itum, dak arong arat pen tame arjuponlonglo, si nelitum tame adim an patebok dampo. Lasi ko-an langme ma nelitum nanglangponbom, nelitum ko-an helo ma nelitum paklangponbompo, nelitum nanglangpon. Aber kali. Non abang ke nelitum dak tovar abeng nangle-etlo, ladak nampi arum, chek inghin, kethap atum do, ladak ko-an ke, kehelo tovar tame o-e non nelitum ta vanglonglo, si non dak chek kethap atum do, alangtum tame chingkipo sinang, ladak chek kethap gari ko-an kevang kedam kosto do ma, tovar koson ma, lasi gari ketevar kosto. Ahem konglong ketevar tame arjupon nang isi lapen arjupon tame ladak kethu, chek kethu, kethu dum ladak kosi, chek kethu dum tame neli chingkiponpinpo alangtum, ladak an ipum pen ko-ansi kejor ma, lapen alangtum ladak kethu bom ahut, sa koson ma, koson tame the the neli alam arjupon nang ma, labang labangso gari ketevar aphansi the the neli alam arjupon. Ladak, puna thu, lapu langsun kedam atovar, atovar neli tame, chek nangsanlo, labangso chek nangsan. Ko-an kedam kevang kesung pada selang ke phan, the the neli alam arju sinang, kehai, aphrangsi Karbi Anglong News Channel pada mena phan, kardom pajalo. Acha, dak, lapu-an kehelo, nangkesan ke kedam kevang avarsai ke koson nangtum? Duk-un. Tovar ta hingno-pin. Ke along bhari bhari ajul sinang ka binai. Ko ingram o. Tovar abang ta an ne o. Acha, nangtum theklong nangtum gari aphrang ke bhar bhari apheng pisi kok tan tan la. So aphan nangli paklang ya kok aphan si kok tan tan la. Lake arleng kali aphrang dang chirung kok ti. Oh, lake. Dang pachirung re aphansi. Oh, kalang di. Aphrang nat chingki. Antak dilang aphrang monit bang thom pado lak pado. Acha, ladak pen nangli chek along, la the nangli gari along kum ko-an si ke kangthang pon dak? Dak pen pum 200. Pum 200. La kethe sai ma so sai? Kethe sai. Kethe sai. Acha, nangli konat pensi vang ni? Sulonian. Nangli rong Sulonian? Oh, kalang. Gari ta nangli Sulonian gari? Oh, kalang. Acha, acha. Acha, labangso achik dak pen kesan pon amali ke kamali? Dak pen nangli kamen ke neli chini-ikdet lo. Bhara si kevang chot neli ke. Nangli ke bhara si vang. Kalang. Acha, acha. Tovar abang ke nangli kedam kevang abang ke mini. Siksak olo. Nangli men chethanji ma? Chethanji. Nangli men. Jali Terang. Jali Terang di. Sumi nang koso arong ni nang? Jilangso. Kalang choro lo la alangli pen tame ladak an senior pen ladak an pulote helo pi kalam lo. Helo, helo. Lasi alangli pen tame pon lo kedam kevang koson ma kosto. Tovar meme, lasi la thengpi ta alanglitum aphrang gari aphrang bhar bhar thengpi si rak pon tan lo. Lasi nangtumphan mo paklang ponji laso thengpi tame rak pon tan. Lasi laso thengpi rak tan lo, nelitum paklang ponpo. Check. Paklang ponji ladak. Jo. Thek pon, ini thek ponji lake aphrang lo, tame ladak bhar bhar thengpi si rak tan, rak tan. Lake mo hala driver pen pachini pon lo mane laso kerak tan abang ke la, kerak tan abang ke la, aphrang pachini dei aphan lo. Oh, kalang lo. Anta kelang thengpi ta dak ta banghini kethom monit ang pardon dun la. Oh, ladak ta aphrang ta do la. Oh, do la. Oh, la, anak kesung. Kalang di. Oh, la-an kesung tame nangtum methang episode so kechelon aji. Oh, kalang. Methang kereng ya bar sai sai klem lo. Kalang. Kosto pik lo alangtum kevang, tame ladak tame buli ardon dak. Tirak la. Oh, lasi kerengji aphan ke monit atum asonti tame chepaduk pen klem nangji, lasi nangtum klem pon bomlo, lasi non itum dak pen ako langsun ni. Adim an itum pale ponji, lasi nangtum nanglang. Lasi non abang ke non itum adim akung nangle alo lake Diphu alangsun lo, la non itum kedo abang ke lake Diphu alangsun lo, non itum la eko Karbi Anglong atum aphan itum pini nangkepai, fragment nangpasang pon abang ke lo, non abang itum dak kedo abang ke, dak solar system Duar Bagori, angkang pini dak kedo lo, dak kono lo kon dak atok me di lo dak Diphu so pata pun cara dak abang ke Diphu si alangsun. Ladak ini pen Lombra pen ta vang me, lapen hi Langdang lo bonta Kudiri asai pen ta vang me, Kajirong asai pen ta vang me. Lasi nangtum kadokave tame labangso alangsun langme kita lang pon pon nangtum pon pon la, no, alangsun lo la. Itu kuno di la, la khala mi pro tangte. Ladak angrup ini la khala mi pro. Ladak angrup poker anda, ta, sisik la kan tu ladak doji. Lasi nangtum langme kita tu lang pon ladak atum tu ta mir, si dola bayo, lapu ta mir dolo, lapu ta mir dolo, ladak lang, lang le chini ye di, lang le chini, ladak lang le chini, kono ladak adim tame ke, ladak kelang ye di, aja brand di, padi ladak arlong, ladak isi, mane ako masuk ke ladak, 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 ako lapu ke sepai lo, lapen lapu sepai lo, lapen apa, angkong kita bilang ke, angkong lo itu, angkong lo lagi, atovar kaprek pen, anglo kaprek pen si bangke ladak dam kita. Pura angdeng, lo ladak angdeng, lo ladak angdeng, lo angdeng, som lo laso alangsun, so itum kita korong kita, angkong lo itum dapat lang ko, dapat ko, dak arum dai, sungan tane itum tangkon ko, ladak angdeng, lo ladak, ladak alam, angdeng, si, laso angdeng, ini so, laso angdeng, soman, so, ini pura ladak. Ara tu bena kata lo tengke, angdeng, som lo, angdeng, ko, adi ko, tebe ko, hata, hata, kan, non, tam, ne, ko, la, non, la. Angdeng hini kita iban peklang section lo, lasi Karbi Anglong adak, Karbi Anglong adak ke lapu di langme si karena si honu di malong do. Lasi ini malong do, kita mele kita lapu angdeng rasa si si pro lang ke ini tu, abide kan si ingthong bi kota abide kan si ini si kolong kita itu tadi si pon. Lapen ko tapi lain bisa langme si lazim. Anu si kita langme si pon, angdeng rasa si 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 pon, tovar pen danglok, lapen ko ladak, lapen dapat dapat ke honu, kala ako isu ke jungja dia view isi ya, picnic spot kami isi view ko ke, ladak anu isi langme lang, ladak non isi ke bang non ka teng ko ke, hapi atovar sai se lang, harong pen nang ko ke hapi atovar isi kita, non abang ke, non ingkreng abang ke, teng abang ke, to, gari bang melo, ladak bike abang ke bang me, kita kilometer 3 abang ke, di sini ke ni kita, hapi atovar isi lo, oke, ladak non ke bang, kadang non ke Somsu, ke ini ke cari pembom, hai, ke Ram Mohan, ke ko men. Dak Duar Bagori along, mate MAC, mate education ya Bikash Tokbi alam itu adalah mungkin langme si lazim, harus sedikit langme di pura, di kono kon di sini. Ini Karbi Anglong News. Ko ya pernah kita bena tu kana sini lo kita Karbi Anglong News kita bena tu kana sini lo la sini la pan si langme sen. Kita kan ko channel itu bah la lo la sila lang sila kita lang ko la kita ko kita bena. Lalu kaprek kaprek tame ilitum langsun do, ladak tame long do, ladak kaprek kaprek kita langme selangme tame ilitum langsun do, ladak Duar Bagori along tame Kaipho Langsun tame long do, ladak kaprek kaprek ilitum asai tame, ladak Diphu Langsun ta isi langmesen, asonsi non ilitum kedang tame theklo, ladak kedang tame samjet, ini arong ke asonsi ilitum theklo. Lang kaprek kaprek tame ilitum langmesen, ladak isi manu ne bang ladak isi ajam isi tame isi langso tame kaki ladak ede Duar asonsi ilitum theklo. Isi kadokave ilitum non control ko asonsi ilitum lang-ik. Lasi non abang ke nelitum langsun langdam-et pen. Ako non abang ke non ladak rong nangchiri thu-etlo lasi, ladak arong arat atum arju ponang, hadak abang ke pini abang ke kelang amonit avedetlo lasi. Ladak arong arat atum aphan neli thin thin alam arju ponang. Aphrangsi Karbi Anglong News Channel pen tame nangliphan si sore salam pajirlo. Acha, la nanglitum arong athak la Diphu Langsun nelitum pini langdamlo, labangso lang Diphu Langsun nelitum ke kelangdam pen nelitum kelang ning samdop lapen langmesen. Lasi nanglitum kedamtang labangso alangsun aphan kopine kepalangmeji aphan kethe keding pen kopine sai kedeng pon lapuson do ma nang? Sai kedeng pon do-iklo, kedamtang aningkan sitame nelitum rong pensi la Rongni arat atumsi Singna arong pen ba dak Basa Phangcho arong, la Rongni arat atumsi nelitum tovar sitame heleng ponlo lapen haladak sitame pan damlaplo lapen hemtap gute sitame nelitum kimlaplo, signboard pini sitame nelitum lahai an sitame klemlaplo. Laso pen aphi anke aphi ke ako konat pen central pen pune pini sitame kethe ding atum sitame nangtoilo lahai akam keklemji aphan pulo anke aphi abang ke ingsam thurilo, amatsi ako pining thon lethos sitame chukedamtang sitame NGO atum sitame nang service lo, la sitame pining pen startji pu la koson onis. Lasi nelitum ta dak adung arai kedodun atum abang ke mane alangsun sitame lake langmepik lapen ingtuipik, lasi pine sorkar pen mate council pen sitame lahai akerap do asonte kejui kelang adim mesenji pusi nelitum sitame matha. Acha, ante la laso langsun kelang pen pute ingtuipik ko, ko-an angrup pute ko-an bak do-i la? Angrup pute ingrup pharo isi ra phokep bak do tahai. La-an bak do-i. Mane ingtuipik ke. Ingtuipik ke. Kelangdam amonit atum do ma lo? Dopik, aningkan abang tame la ningkrenglo pute dopikpik sitame barikha ahut abang ke isi mane kesiksak dokok lang akhat do-o. Amatsi barikha ahut dam abang ave sitame ningkreng ahut pute dam abang do-o. Acha, acha. Acha, la pini nelitum kelangdam abang ke, avedet abang ke la isi abang ke KYF tame hala pusi monit ong mundaklo, la hala pusi kechitu ong mundaklo sitame nelitum kethek among ateng pulo tangte hala dak tame an kemung alangpong tame dopik lapen kechi, la kecho adim tame aphir theu ladak. Lasi alanglitum tame itum arju ponlonglo ladak kelang adam atum penang an do lapen apar tame langmesen lapen adim tame kangtui tame ingtuipik lapusonsi itum arju ponlong lapen apar tame alangtum tame Karbi Anglong kethe keding pen kachiningri pon lapuson dolo, lasi Karbi Anglong aphan nangli men si than-ik tha. Neli men Rajen Tokbi. Nangli rong ke? Neli rong dak Basa Phangcho arong. Basa Phangcho arong. Choro-iklo nangli Karbi Anglong News Channel tame apor nangchipidun pen apot. Lasi pini nanglitum aphan langsun kepaklang dam pen lapen non ladak rong koson kopi kopuson ma nanglitum angton dalam pen nanglitum nanglang lang pon lirno nanglitum chini ponpo, lasi neli ka tam thile ponsi dek cheklo, kardom. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon-iklo, dome thakme, kurvangthu.